不平等な現実のみが平等に与えられている。悪人や嫌いな更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。疲れた。 Initiate retreat. Understood. Gather up the turtle. Understood. ここまでだな。何秒気を失った。 Slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack. Okay. 自分の良心に従って人を助ける。 Initiate retreat. Okay. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Slain. 自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Request backup. 疲れた。 Ult is not ready. Request backup. Understood. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Gather up the turtle. 一丁前に息をしやがる。笑ってやる。不平等な現実のみが平等に与えられている。応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなる。そのためなら何だって。悪人が嫌いだ。更地 Ini bencana. せいで一丁前に息をしやがる。 Ini bencana. 自分の容赦に従って人を助ける。 Ini bencana. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Shut down. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Enemy has been slain. Launch attack. 不平等の現実を。 Gather up the turtle. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Ally has slain the turtle. 更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。 You have slain an enemy. Our 全部 turret 払えたか。 destroyed. 自分の良心に従って人を助ける。 Ally has been slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。疲れた。 Killing spree. 不平等な現実のみが平等に与えられている。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、堂々と生きている。 Spree. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Enemy killing. Destroy the turret. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Ini bencana. Ini bencana. 性別のしくり恵みなんて名前を付けた父親は、 Attack. Understood. 今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性。自分に生きるし。 Launch attack. Initiate retreat. Ally has been slain. 全部払えたか。 Unstoppable. 自分の良心に従って人を助ける。 Your team destroyed a turret. 事情と人間の負の関係。 Have been slain. ここまでだな。 Request backup. Initiate retreat. Request backup. 何秒気を失ってた。人間の負の感情が呪いの源になる。 The enemy has slain Lord. Kill. Shut down. 不平等な現実のみが平等に与えられる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、 Has been のうのうと生きている。 double kill. だな。 Triple kill. Shut down. やってやる。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。 Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. やってやる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Request backup. Launch attack. 辛酸、 Understood. 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。やってやる。不平等な現実のみが平等に与えられる。 Request backup. Slain an enemy. 全部払えたか。法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。やってやる。 Has slain Lord. Ult is ready. 悪人は嫌い。自前に息をし Initiate retreat. 強くなる。そのためなら何だって。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今どこかで堂々と生きている。 Your team destroyed a turret. Enemy killing spree. Ally has been slain. 病気を Killing 失って spree. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、人間の負の感情が呪いの源に。ここまでだな。 Enemy has been slain. An ally has slain Lord. Shut down. Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて。